Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kehadrat mukminin, mukminat, muslimin, muslimat yang disayangi sekalian. Selamat datang ke channel Hayat TV, penglipur lara hatiku, Mustafir Cinta Mustad Afin. Terima kasih di atas kesudian anda menonton dan menyokong kami selama ini. Sila like, subscribe dan share video-video kami di channel ini. Jutaan terima kasih kami sembahkan di atas segala-galanya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على حبيبه ونجيبه وخيرته في خلقه حافظ سره ومبلغ رسالاته وبشير رحمتي ونذير نقمتي أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين الميامين وهداة المؤمنين والأئمة المسلمين سيما بقية الله في الأراضين اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah, taufik yang diberikan pada kesempatan ini untuk hadir berbicara di hadapan mukminin dan mukminat yang dirahmati Allah. Perbicaraan kali ini berkisar tentang bulan mulia Rabiul Awal, bulan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana bulan yang penuh dengan barakah, bulan harapan dan bulan kekuatan bagi semua kaum muslimin dan mukminin. Firman Allah Azza wa Jalla tentang falsafat dan sebab utama Rasulul Akram sallallahu alaihi wasallam diutuskan di atas muka bumi ini. Qala Allah Azza wa Jalla Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatik wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Sadaqallahul aliyul azim. Daripada ayat ini kita fahami bahawasanya tujuan Rasulul Akram sallallahu alaihi wasallam diutuskan di kalangan umat adalah untuk mengajar Al-Quran, mengajar kitab kepada umatnya dan mengajarkan mereka hikmah, wa yuzakkihim, dan mensucikan mereka. Daripada ayat ini kita fahami bahawasanya Rasulul Akram sallallahu alaihi wasallam kedatangannya adalah menyambung risalah dan mesej yang telah dibawa oleh para anbiya yang sebelumnya. Dengan kedatangan Nabi, sempurnalah agama samawi, sempurnalah syariat nabawi yang selama ini telah diutuskan di kalangan para anbiya, di kalangan para ulul azmi, dan penutupnya oleh Rasulul Akram sallallahu alaihi wasallam. Ikhwan dan akhwat mukminan mukminat yang dirahmati Allah, apabila kita amati dan teliti tentang ayat ini, kita fahami bahawasanya Islam ini merupakan seperti sebuah bangunan yang siap, yang akan dibina. Setiap para anbiya dengan syariat mereka akan membina sesuai dengan zamannya. Datang Nabi yang selepasnya akan menyempurnakan binaan tersebut. Berikutlah di antara para anbiya, para rasul yang datang satu demi satu, dan akhirnya binaan tersebut disempurnakan oleh Rasulul Akram sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat menyebut di antara tanda-tanda kebesaran dan keagungan kelahiran manusia suci ini, kita dapati dalam beberapa riwayat yang diriwayatkan dari banyak pihak, dari banyak sumber, yang mengatakan ketika lahirnya Rasulul Akram sallallahu alaihi wasallam, maka tidak ada lagi berhala di atas muka bumi ini kecuali semuanya jatuh dan pecah ataupun berkecai. Dan bergoncanglah istananya Kasra di Iran, di Farsi, dan begitu juga jatuh dan hancurnya 14 kongres ataupun Dewan Besar Mesyuarat Kerajaan Kaisar ketika itu. Ini harapan dan gambaran
kemenangan Islam telah gambarkan, agama telah tunjukkan kepada umat 1400 tahun yang lampau, di mana dengan kelahiran Nabi menunjukkan kepada kemenangan mutlak Islam ke atas semua agama, kemenangan kebenaran ke atas semua kebatilan, kemenangannya cahaya ke atas semua kegelapan dan kebatilan. Kalau kita lihat daripada hadis ini, kalimat 14 dalam bahasa Arab menyebut syirafah ataupun kongres ataupun tempat mesyuarat agung kerajaan Kaisar, ini tidak memiliki makna yang kosong. Kalimat 14 boleh saja kita lihat kepada 14 maksum, iaitu tanda kehancurannya mutlak kebatilan adalah dengan 14 manusia suci ini. 14 juga mengikut ucapan almarhum Imam Khomeini, seorang pencetus kemenangan revolusi Islam Iran yang tidak pernah berlaku semenjak zaman selepas wafatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita baca sejarah tamadun Islam melalui syariat Rasulul Akram sallallahu alaihi wasallam, selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada lagi negara Islam yang begitu kukuh, sehinggalah kita lihat pada abad ke-14 tertegak sebuah revolusi Islam Iran. Imam mengatakan kalimat 14 itu juga tidak jauh kalau kita ingin terjemahkan kepada kelahiran manusia agung di tengah-tengah masyarakat yang bergelumang dengan kezaliman dan kuasa-kuasa imperialis yang terus menindas masyarakat. Tertegaknya sebuah kerajaan agung. Ini salah satu analisa dan gambaran tentang kesan daripada kelahiran manusia suci Rasulul Akram, ajaran yang disampaikan kepada umat. Kita lihat melalui 14 maksud suci ini, pelan-pelan Islam itu dikembalikan kepada umat, kemenangan dikembalikan kepada umat. Ikhwan dan akhwat mukminin mukminat yang dirahmati Allah, dikatakan wa ba'ath fihim rasulan yatlu alaihim ayati. Sebelum kedatangan Rasul, manusia berada dalam kejahilan. Kehidupan mereka penuh dengan kebatilan, kezaliman, penindasan. Sistem kasta diamalkan, wanita tidak dihargai dalam masyarakat. Golongan yang lemah terus akan tertindas. Dalam bahasa mudah, sistem kapitalis yang diterapkan di barat, hakikatnya itulah sistem yang telah dilaksanakan di zaman jahiliyah. Apabila Islam datang dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah memberikan cahaya dan harapan baru kepada umat Islam, mengembalikan semangat mereka yang selama ini tertindas dan mengembalikan fitrah alami mereka. Kenapa mereka diciptakan? Adakah mereka diciptakan untuk mereka terus ditindas dan diinaya atau dizalimi? Sedangkan Allah tidak mencipta umat kecuali untuk kesempurnaan. Maka bila datang Rasulul Akram sallallahu alaihi wasallam dengan semua ajarannya, dengan tanda demi tanda yang datang selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang Allah menjanjikan, innal ard yarisuha ibadiyas salihun, bumi ini hanya akan diwarisi oleh orang-orang yang saleh. Ini adalah satu berita gembira yang telah disampaikan oleh Al-Quran, yang telah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan lahirnya Nabi SAW, Allah berikan tanda dengan bergoncangnya istana Kaisar, dengan pecahnya 14 kongres yang ada di istana tersebut. Ini semua memiliki makna yang sangat dalam. Quran tidak menggambarkan, hadis tidak menggambarkan sesuatu itu berlaku begitu saja dengan tanpa sebab. Kalimat 14 atau benda yang cukup penting. Dalam ayat yang lain, firman Allah berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim, Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut taghut. Dan ayat ini juga ingin menjelaskan kepada kita antara sebab dan tujuan Nabi diutuskan adalah untuk mengajak kita ke arah tauhid dan mentauhidkan Allah Azza wa Jalla. Okey, jadi kita lihat tujuan Nabi diutuskan adalah untuk mengajak kita ke arah tauhid.
mengajak kita untuk mentauhidkan Allah, bersatu pada mentauhidkan Allah. Maka itu daripada mafhum ini terbentuk mafhum dan konsep perpaduan umat Islam. Maka itu hari ini kenapa terjadi perpecahan dan perbalahan di kalangan umat Islam? Kerana mereka tidak kembali kepada ajaran Muhammadi al-Asil. Kalau kita kembali kepada ajaran tersebut, falsafah tauhid adalah menyatukan. Falsafah tauhid adalah mengesakan, bergabung dan bersama dalam mengesakan Allah, iaitu mafhum, melahirkan mafhum perpaduan dan kekuatan umat Islam. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Dalam ayat yang lain sebagai penutup ucapan ana pada sisi ini, Allah mengatakan, laqad mannallahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qabl lafi dhalalin mubin. Ayat ini menyatakan apa? Kelahiran Nabi, anugerah Nabi kepada kita merupakan manna, satu hadiah, satu pemberian, satu buah tangan yang Allah hadiahkan kepada umat, kepada kaum mukminin, yang mana rasul yang Allah utuskan. Dia kata apa? Ba'atha fihim rasulan min anfusihim, rasul yang diutuskan di kalangan diri mereka, di kalangan umat manusia, yang mana rasul tersebut yatlu alaihim ayatih, yang mengajarkan mereka ayat-ayatnya, wa yuzakkihim, mengajar mereka akhlak, membetulkan diri mereka, kepribadian mereka, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Maka itu antara peranan Islam datang untuk membuang sifat kejahilan di kalangan umat. Kita tahu ketika Islam awal dikumandangkan, rata-rata masyarakat Arab buta huruf. Mereka tidak tahu membaca, mereka memakan bangkai, mereka saling bermusuhan, mereka akan terus berperang antar kabilah demi kabilah. Jadi Islam datang memperbetulkan akhlak mereka, membetulkan doktrin mereka, membetulkan kepercayaan mereka, wal hikmah, dan kebijaksanaan mereka, di mana wa in kanu min qabli la fi dhalalim, yang mana mereka ini sebelum datangnya Islam, mereka adalah orang-orang yang sangat sesat dengan sejelas-jelasnya kesesatan yang mereka ada ketika itu. Ikhwan dan akhwat mukminan mukminat yang dirahmati Allah. Maka itu kita lihat Islam yang aman, Islam yang murni ini, Islam yang suci ini, yang telah disempurnakan ajarannya oleh Rasulul Akram sallallahu alaihi wasallam, dari sudut pelaksanaannya, dari sudut tindakannya, di mana Islam itu akan menjadi syumul dan menjadi amali dan praktik bagi semua lapisan alam dan masyarakat. Ini hanya terjadi di zaman sahibul asri wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu syarif, yang mana kehadirannya, kemunculannya, ketuhurannya disepakati oleh kaum muslimin apapun mazhab dan aliran yang mereka ada ketika itu. Dan ana tutup kata-kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.